Kwchangmani tabuk se twi tuku bai drop. Aham Lila bai ang message khai. Omo picture. Bwsaya na? Debbarma da thurukchani ri rikha sabo wngkha saimaliya. Ano English bai roho, "How are you?" hinwi. "What is the dish?" hinwi roho. Hor kaham. Tini ani live o phai like kaisa rwmani bagwi nono hor belai belai khe hambai. Sabo jani like rwkha. Je live o phainai rok kok the theni salainai norok bai. Chandika Tiprasa, oi dara, sare bahai kaham da? Nono watsa da hate. Bahai tong sare, hor jorani mai da chakha? Ho, mane mai chana to time ya kho, hai phano ang khe mai chai paikha, baksa khe tabuk rogono mai chao. Bini lai da nwng bo habo sadi tabuk. Hai phano ang khe mai chakha ta. Facebook live. Bahai tong sare Chandika Tiprasa, bahai kaham da tong? Tamo rok khai tong? Sob kok saya lah bo. Kun kok saya lah. Kok sama nukya. O, haino tongo dara. O, acha, acha. Belai belai khe hambai nwng ani live o tini phaima bagwi do. Belai belai khe hambai nwng tini ani live o phaimani bagwi. Nono belai khe hambai ma rw do. Tamo bai khe nwng chwngno tini aswk khe mane support khaima bisingtwi sokphai bai kha. Somen Debbarma, Dal Bidal News, belai hambai. Dara nono belai belai khe hambai, bahai tong, sagari kaham da? Chandika saka, belai hambai. Chandika boroni wngkha sagari. Naila live o, live o. YouTube hablano. Kahamno mwnai o. Belai hambai dara no, nwng ano tini ani live o phaiwi nwng je SMS rwphaima bagwi nono belai belai khe hambai, text khaiphama bagwi. Chandika Karam Serani dara o, acha acha, Karam Serani da. To belai hambai nono tini ani live phaima bai do. Subol Tiprasa, ang khe chaya kho Ridoi bai. Hida, do, desper pan chalai man tamsa mai ba he da. Karon phung ang diporo mai chaya la. Hingke horo to tei chao ta. Acha, belai hambai nono. Tini thanaio ani 20K subscribe kamani bai belai tongthokha, tamo bai hingke 20K subscribe kanani bo thwng tongmaya. Aboni bagwi je ani YouTube ni joto family members rokno ang belai belai khe hambai ma yapharo. Norok ano aswk support khaimani bisingtwi se tabuksa jora 20K borok kao hai ta. O, tamo mui bai, o, ang khe tamo mui chakha, o, tok pengjak, tok pengwi chao. Tok pengwi chao do. Nwng khe, Chandika soro khe tamo mui song sa de, tini hor jorani. Haino, haino, atwino. Swbai. Swbai? Swbai. Swbai le. Je ani live o phainai rokno belai khe hambai. Tamo habai. Facebook twi khao, Facebook twi. Nwng lekha kwrwi ya, habwi mano. Dara nono belai belai khe hambai, norokni support belai khe nango. Tamni hinkhe chwng kiching chwng hamjaklai tonglaina nango. Haidiba chwng belai belai kheno mane support nango ta. Taurokni chini borok rok baksa tongo support khaiya. Mane teibo chwngno tola khiklaio, hamya kok sao. Gamtwi hinkhe wngya ta, chwngno tabuk okra rok tamo chwrai rokno tisana nango, mane utsaho rwna nango ta. Hinkhe je jaga chaya tongkha khe aro chwngno clear khaina nango, mane phwrwngna nango ta. Khe baksa baksa khe phwrwngya hai, isa twino hai sao ta, je bukhuk phaisa yamtwi rok wnglaio ta. Hinkhe kok kwrwi jesphano hwnthung chwng haino ma goltlai ta iko. Hinkhe Jani tam saka tok bahan bai chao pa. Nwng de same to same blasa hwnkhe ani oroni bai. Nini para dara, ani para Khumulwng do. Khumulwng phano warai tisa ta. Mwchang, tamo Mwchang Debbarma do swikamo. Paresh Dev Guru no teisa call khaiwi interview nahar gra di. Paresh Dev Guru ni gan ang kaisa rwchapmani boi onek khwnathokjak kha do. Tamo bai hwnkhe aphuru Paresh Dev Guru ni gan ani ko channel thangnai do. Boi sisa khwnathokjak laikha. Ha, music. Sajwk kok sai tong hai amo. Gan download khaina bai kha ta. Chandika, oi dara, sade. Oh. Buini message pare. Mwchang Debbarma bahai mairok da chakha diponi ai horni Kokborok music video sera. Thank you. Like, like, nono ang like khaio. Belai chajago, support khaio. Nwng chwngno support I forget me. I follow me. Khna khe khna bo. English teacher iko agini purana English pornai. Kharka kharka English sao ka phuru gata bungkha norok naina mungja khana sabo English sa hanai iko bo English hanai. Agini English master purana. Kharka. Bon bo English sao bon bo kharo. Surendra Debbarma, Tumagan, Tumagan, o iko, o Dev Guruni, Dev Guruni gan chamani ta. Dev Guruni gan ta. Nimo hai ta. Hwnkhe chwng khwna wngkha Khowai o thalaina hwn tongo do chini mwnai Hollywood ni o, Hollywood ni bagwi chwng chanda, chanda khaklaina bai ta. Mane donation khalainani bagwi ta. Nimo hai hwnkhe chwng thalainani hwn tongo ta Hollywood ni oro. Tamo khai tong? O Kishore. Chwng o iko haino tongo ta sarik jorani. Kwchangmani seta kok kuk chari maliyo doi. Thaichingno stuku drop hwnkhe bai. Hwnkhe JD Debbarma hwnkhe sabomo. Nini mung tamo? Ani mung de, ani mung tongo. Hai phano saya kota, ang saya kota ani mung. Sanai, tamo na di. Ani mung sanai do. Ani mung rwjak bwlai ko, ani channel description o ani mung rwjak. Warai twisa ni diba nwng. O ma hai se, o hoiterai songni nok bai bwswk hakchal. Da hoiterai de, amo ani dara se. Da mwchang. Amo ani dara se do, ani pini, ani pini, bini kota bwsala ta. Bai sini sagar di dara nwng. JD. Are. Chandika, nini channel o, nini channel no jago, nini channel no, nini channel no, nini channel no chakgo, chakgo, builiya Chandika ang no chakgo, ma ta builiya do. Tabo ani channel ang borok khorsa nanai do, tamo hwnkhe 100 subscribe bai. Wngko 1 lakh khai subscribe ka hwnkhe khoroksa khobor porwi tongnai ang borok nana hwn tongo ta. Hwnkhe khe amo salainai ta ulo. Hwnkhe Subol Tripura mai chakha da, chaya khu, chakha, chai paidrop tabukno phungni mai chaya ni chai paikha ta. Bai tong sabai gra de kaham da. Kishore wa, tamo Wakhirai songni para bai bwswk chal Wakhirai, Wakhirai le saimaliya Wakhirai. O borokni bai de, borokni bai hwnkhe khe tai bisi chalya gana ono chini para gana ono aswk chalya every gana sono. Mai ta. Hwnkhe tini ani live o phainai rokno ang belai khe salute rwo. Tamo bai hwnkhe norokni support manwi tei hamjakmani bisingtwi se ang tabuksa jora omswk wngwi tongmano hai tei khe. Hwnkhe norokno belai belai khe hambai ma rwo ta. Hamari. Hai, sare, bahai tong, kaham da? Bo Hamari. Buino help khaina bagwi bugwi jago. Oh. Hambai. Buino help khaima bagwi chajago. Oh, buino help khaima bagwi chajago hai ta. Oh, Hamari saka kaham no bla. Oh, belai belai khe hambai nwng live o phaimani bagwi. Bai da kwlai tam kwlai saimaya tokhe. Omo hai ta. Ang bo jesma kwlai laikha ta hera. Chwng oro jotono jati gusti se kwlai hisabo. Omo hai ta. O tam no rwna tong nono, buini bai jorok rwliya ang nono. Hwnkhe phaidi bahai kaham da tongbai tini ani live o jera phainai rokno norokno belai belai kheno ani khani hamjakma tei chibai yapharo o. Isur. Tamo khai tong ba dara? Oh. Ahaino tongo. Hamari tamoni khaswk. Do, do, muni di, muni di. Kunu ya muni phano heda. Kisur bahai tam khai tong kaham da? Bo Kisur kamo. Chini warti seng Kisur dang khe. Ii, omo khe kaki. Nokno phunugo no, ii, kaki songno, ii, ko. Ang sini tong tong thwngma se nahari. Ii, omo khe English master. English master. Nung nai khe line tongnai rok. Subol Tiprasa KSF ni Hamari phi. Non basa ui an bihik. Mwchang matang khaga. Nongni kamini Ojoyno side sini, bini babuni kami khe Joyram Sodar kami o. Bo Ojoy wngkhe. Bo Ojoy wngkha. Ojoy dui jona tongo do. Kaisa hwnkhe, hwnkhe, oh, wngkhana. Hwnkhe kaisa hwnkhe ayang Bejanamoti tongo do. Kaisa hwnkhe o Narayan Para kaisa tongo ta. Dulu koloi, dulu koloi koloi. Oi kaka, ang se Kishore. Oh, bo jagani wngkhe. Biyangni Kishore wngkha. Waraini da. Hamari tam khasa nwng aswk mwnwi mani. Hamari, Hamari. Mwnwi le paikha. Pha phailiya. Thank you, simi rohorna chalo. Nini para nino. Oh, acha, acha. Hambai, hambai, belai, belai khe. Sep ye kon sa basa hai bhai? Oh. Dulu koloi. Ang kakai, kakai, ang kokai, kakai. Dulu koloi koloi kakai. Thank you. Abo. Thank you all. Hamari phaikya, Hamari nai tongkha ta, comment rok rohorya o kisa. Kaisa do kok kwrwi nai tongni kunu ya. Nwng se bahai tong sara, Hamari bahai kaham da tong? Tamo khai tong, mairok rok chakha? Hwnkhe Subol nwng chai togo toke de khaikya mu bai. Ih, ang chai togo toke khaikya, chai tok film ta fight ma bulai ta chwng oro. Chani ka oi dara sade. Hwnkhe Khutolai hwnkhe thank you. Dulu koloi hwnkhe sorry mistake kaka. Okay, sorry, sorry. Hamari hwnkhe chakha tabukno parani phaio. Oh, acha, acha. Biyango thangmani bai emne aigi mane puila boro thangmani aita. Subol Tiprasa nwng khe tam boro se khaikha mnu, nwng boro chaitogo khai. Kento ang Subol hwnwi hwnwi mung khojak do, dara da kalaikha, tamno kalaikha saimanlaliya. Parani Agartala phaio. Oh. Acha, acha, hambai, hambai. Hwnkhe parani Agartala thang hwnkhe belai belai khe hambai, nwng kaham kwrwng khe tongwi di. Haida. Nwng Koromsera rogo phaijak da? Koromsera o thangjak no. Thangjak. Dulu, Koloi. Oi kaka, boro no norok. Chwng tabuk buini nogo phaijak, buini nogo. Judin, Judin da, good night. Okay, good night, nono hor kaham. Belai belai khe hor kaham. Subol Tiprasa dara ya. Monai si tongdi. Acha, da ko monai. Dulu Koloi nok sinima hai. Nok sinima hai da, da sini da ako soi khe. Iko sini di do, iko ang phunuk bainai hi. Iko sini di. Hwnkhe Chandigarh Tiprasa, oh, thangjak. Sumen hwnkhe Dukmalini borokno sida sini, sini bo sadi sabo. Dukmalini sabo ba sakala. Ang sini ble motamuti. Set white, set white blue, set white blue. Light off khai di ta. Hwnkhe chini KSF ni, chini KSF ni actress Hamari Debbarma, bo to bini channel o press meet khai sai rwkha je bini chwla je wansarok bai amo photo bujak nukmani, amo bini chwla ya pho amo boyfriend si photo. Hwnkhe bono mane bini photo no kebo kuno ta post ta khaibai sidi hinwi sao ta. Hwnkhe norok wansuk naigra sidi amo busu jati kubui na hwnba soi soi da hamjaklai tong na khe hamjakya norok tamo wansuk sagri comment khai sadi. Wow. Hamari tamo saka nini para khe biyango sa. O Hamari ani para hwnkhe Warai Twisa. Hai khe ba Khumulwng area o ta. Hwnkhe Chandigarh dara ang kisa busy do nini live naimaya tabuk. Okay do. Good night nono. Hor kaham. Ang basuk norok no nariya ta job joste he da norok. Thana muchungo thani ta. Mahai ta. Da ko thang. Hwnkhe Dulu Koloi hwnkhe norok le tai juda kaka. Tal juda. Norok le tal juda. Bolte tal juda paikha. Tal juda. Tal juda mane tal juda hai ta. Thik ase. Subol Tiprasa hwnkhe nwng Ipis no sinio da ang bini mama si. Ipis sabo wngkha. I don't care. Oi Ipis ang sini ang tongkha sabani wngkha. Hwnkhe butter nwng tamo kam rok khai? Ang kam khaio buini kormochari no. Subol Debbarma vlog Hamari no tamswk hamya hinkhe norok. Hamari no chwng to hamya saliya, tai bo to nukjagwi bo sakha hinkhe ba chwng support khaikha ta bono, mane chwng khe wansukmani to joto lukurok chwngno samani ta, mane Hamari je boni photo viral wng tongmani ba video viral wng tongmani, mane lukurok chwngno call khaio, comment khaio. Hamari tangwi press meet khaiya, haiya khe bini chaya no tangwi gosiya wng, omono mo lukurok khnana muchungjago ta, hwnkhe miya khnakha ba motamoti nila rwngkha hai ta. Hwnkhe Hamari, Chandigarh Tiprasa hwnkhe, Chandigarh Tiprasa good night. Good night dara, okay, good night. Nono bo hor kaham. Kaham khe imang nugwi thudi ta do. Norokni je boyfriend, girlfriend, tokha ba boyfriend no nugwi imang nugwi thobai di ta. Hai, omo hin ta saklai kha ta norokno. Hwnkhe Sritas vlog dara tamo khai tongsa. Mai chabai lela dorop. Mai chabai lela dorop tabuk. Hwnkhe Dulu Koloi, oi kaka. Oi kaka, bakpar hamari huda chalak sao. Hai si na, thik ase, ang borokni life bepar wngkha ta heda. Hwnkhe Raja Mukti ganani dogan, juta, sati, bag, Somen. Raja Mukti ganani dogan, juta, sati, bag. Sixty, oh, hamari tamo se boyfriend, girlfriend. Girlfriend, boyfriend phu. Belai muni kothok hai si, norok comment khailai. Bai hamari da hwnna kwlaikha, hamari da hwnna kwlaikha. 150 Pulsar tongo bini baba TIT college je nokri khaio, nokri khaio. Oh, acha, acha, do, wansukna le ta ani chwla rok kwrwi dara. O, nini chwla kwrwi da? Hinkhe nini chwla khoroksa, o, chwla nai rwna da sari. Chandika no chwla nai rwna ako. Hinkhe hamari saka, jes phano ringdi. Okay, jes phano ringnai ang nono. Bai phano ringnai do. Bai ringsinai. Jes phano ringdi, nana rok phano ring mano. Nana se ringna. Kok kwrwi, jes phano ringna ang. Bai phano nana phano ringnai do. Chandika tamo se. Right, right, right. Right. Suba Debbarma vlog. Obo hamari diba soi soi. Ehe, hamari soi soi ya, mane hamari mung kubung bwla. Omo ta alada hamari se. Suji Debbarma, hello brother, sanja kaham, like done. Okay, nono bo like done rwmani bagwi belai belai khe hambai. Ani bwkhani pura nono khulugwi hambai rwo ta. Belai belai khe hambai dara nono. Khe tini ani live o jara phainai rokno ang belai kheno hambai ma janogo. Tamo bai hinkhe norok bai, norok aswk khe ano support khaimani bisingtwi se ang tongthogo. Tai bwkha srango ta. Khe norok ani chaya rok tongkha khe norok ano mane comment khai sadi. Omtwi jaga o kok samani chaya ang to tabuk news taibo samung khai tong bwla. Hinkhe ani news rok, wngkha news thuma rok jodi chaya wngkha hinkhe ano kisa guideline phwrwngdi ta, he ta. Tamo hwnkhe jotono camera bwskango chakjak kha hwnkhe khe kok rwngya wngwi thango. Phiyaba camera chakjakyawi haino kok sanani hinkhe rwngo ta. Salsa ang logi twlangkha, mane oino borokno ta. Hwnkhe borok bo, mane haino tongphuru khe to kok rwngo, phiyaba camera jephuru khaiphuru hwnkhe kok rwngya wngwi thango. Iyom hai rok wngwi thango ta, khe tongmano chaya tongkhe ba ano norok phwrwngdi ta. Khe hamari tamo saka, hamari to wanajakha belai kheno, o tamo khe, to. Khe Suba Debbarma, tamo bai mai chakha dara, tok bahan pengjak, haiphano boliya tok. Rajesh Tripura Official, hai, nono bo hai, sagre bahai tong, Rajesh. But gaming rok si live khai di. Ang gaming thwngya bwla, gaming thwngna thwngjaya ta, ang game rok thwngya. Rajesh Tripura Official, khe, "Hi brother, I watch your video and I really support you brother." Okay, nono support khaima bai nono belai belai khe hambai. But gaming video rok channel o da di. Gaming video rok dana muchungya da ang khe. Hamari ta lori sidi, ekta jaga aswk tong sidi. Oi, kwchangmani mane yak lwi o ta bai. Ang bagwi se, omo hingo. Sachindra Jamatia. Ngo company rok call khaiwi tower room o kisa disturb khai rwkha, sorry, nakar bai di norok, norok jolo tongwi khena jaga jaga rogo ano. Hwnkhe taro sini na, borok sini thangkha, okay, brother. Tamoni black screen wng thang khasa. O ani oro company khoroksa call khaio, ang bagwi si. Wngkha omo khe kaga. Nori, je bono hamjaknai rok ta phai mano. Omono si sini bai. Bo tabuk silai balai hai drop. Nori. Wah, hamari na noka hamari, oh ma. Wanjak, wanjak. Omo nara are, omo body builder se si sini bai bono naidi ko. Khatarnak. Oh ma, nare. Sina double double. Ta sigara Redmi 10. Dara hamari no ang hamjago hin sadi. Redmi. Ani body nugwi tamo hwnkhe. Hey, wanajak ta. Hamari, hamari, wanajak ta. This message in hell, hello. Hey, view message. Tamo review song thana. Chika. Rajesh Tripura Official, the brother and sister pack look very nice. Yako, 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 phaikha. Tamna. Ko. Buphunukma khe. Khe kamsai chumjaya, hwnkhe video sun naijak mangla. Kamsai chumjaya khe naimaya. Body builder, hamari tam chika body builder. Redmi su. Hai wngwi thangma. Report phaikha iko. Report phaikha ta. Tamni? Remove ma khaijak. Ha? Report phaikha.